Tongbo kwrwi swk nini bai ani hamjakma. Change wngwi thangkha na nwng. Agini bai tabukni hor bai sal hai wngwi thangkha nwng. Puila hamjak phuru ki nwngba sabla ano thwiyasakno hamjagwi thangnai hinwi. Tabuk nini o kokrok biyang kwmai thangbaikha. Nwngbo sabla sa ano homnino mwnwi riwi toninai hinwi. Mokolni mwktwi thapsa phano kwlai riya hinwi. Tabuk o kok samarok biyang kwmai thangbaikha. Ang bo nono sawi tong bwle, nangya ang mungsa ani mokolni mwktwi kwlai phano tongthung. Ang mungsa wngjakya. Ang omo simi se nini thani yapha phehelwi bikha sano. Ang mungsa nangya. Ang omo simi se nango. Nini kubui hamjakma. Kubui hamjakma tongkhe laiphangno se bol swnamwi bor mwswk manphu. Nini bai ani hamjakma kubui kwthar hinkhe o mokolni mwktwi kwlaima mungsaya. Phiyaba nwng o kokrokno khwnatukjak glak. Au, saimano angbo bororok puila puila relationship o haphuru khe jotono kubui hamjakmani acting khaio. Ulo sal balogwi thangkha hinkhe o swmai rimani rok joto pogwi thango. Sawi mano angbo kubui hamjaknai bororok jephuru phano kok kwtwi saya. Hai phano ang se kobor. Sawi man tong phano se ereng hamjakma o kwlwgwi tongo. Ani bwkha khe tangwi buini bwkha hai wngya sido, aswk norom, kwlai, khairokma tongo. Au, jephuru bo dukhu tekto bai kwdaljak borok hai bwkha soroi kwlaino wngo, tei tamole khaina tong siba. Nwng se ano chajakliya kheba ang hinwi tam khai manai? Thang sidi ta, nwng thangna muchung khe hamjakma rokno jor jobordosti khai hamjakmaya.